Choklo, oi choklo. Oi, arjulong ma nang ta, thurtha ho, thurtha. Pi chonghoi ra, pi si theng theng ita daptang daptang kachechek ra i sarpi ta. Ai, mek kejang anta. Uf. Pi chonghoi mati pai, theng theng ipu mat ekdom chechek ret henang. Netum hem abuke ke mane chonghu ponde ti. Abuke te kechorum tangte ta chopathe chopaning vang po. Pining ke chojor po si pu. Nang inghu pi ponde. Komat atiri tong nang kanghu pi ponde sala. Chainong aso ke. Komat si kanghu ponde me pu mati la ho. Atumi anar lo het nikon aroi along si dolang mati. Chirui tum titi. Ne pon ta kethur ahut, abo kangpu dampo pulo, badu ke, abo kang hapa plang mana kangpu tang ke, abo kangri bom ta theklongle badu ke, komat nang kanghu pi ponde lo ne. Ai pai nang ta pu mar no ho, kachiru le pathe rong reno lason cheplang reno ho. Is, arju le le ma dapang dapang pu ma chiru ver reno ho. Madu deng hu pon dang lo la, monit atum si kanghu po. Is, matha chepasung re nang lo la. Madu atum ta kali la, horjun aparty tumi, nolom la, vet cheti aphan avedet lo ke. La monit atum ahem la kedo la, vo lahai si inghu thap re lo. Nang sopo do tipai le matha nangne ho. La nang sopo joklu nang ripi ve matha nangne. Komat atum si kanghu ma. Nini goyong niki, komat atiru kereng sapi tong. Ne kachingho nai vo kang nai pon pidane sa. La tiru kereng sapi tong ke. Poke so kan si kithiji lahai atiru tong. Komat atum nai pon pidet hai ne. Choklo ho buri choklo, chiru re rino ti, lason nangne ho, dapra dapra, son te arni hingno dak titi ta ho, matha nangne ne ha hithi pen hedi, non akimi jonni nangvan pidetpo, ko-ansi chopathe ma, ko-ansi chopading ma, ko-ansi kachojor ma ha nangning hanglo, dah, non ke ha nephan, langker nangdang pidam tho, ne langker jun, chibing tumo. Komatsi, netum hem vo kak jonni nang kanghu meme pulo ho. Atumi ningve, buiklui pen chungkreng atum party kecho. Latum ajirpo inut ma inut, latum si nang kanghu vek pulo ho. Rita lip le te cheplang. Oi chungkreng, atumi ningve party kepo mat, mas enjoy tano ko di. Joklu le do thute, anso si enjoy thui meme. Hut, ingchan ke nang ta joklu le kedo te konatsi tum, party along kecho, ok kecho along ang. Ahok lo ko nang iputa, joklu nangdundedet ong me, ong lo, itum alang to vo kak cholong bi. Oi, son alam he ningje se pathe re rit ko. Cholong elo dojoi noi alam ta pabihek pabihek le ningje noi ningje seta. Ako hedi bahera ningje dam thap re dei lahai alam he. Kali te mo ke itum ereng so pho pan poko. Oi, Bongali asomar atum, pi chonghoi lo nangtum banghini ke girlfriend boyfriend son ingni chom le pu amat lam kachedan re ke. Hut ko joklu ningje thap re ma ko nang ta. Pa ningve si nang chonghoi si itum along party nangdundedet ma pu. Lasi mo pen ta hala buiklui pen kachingvai jo netum ke. Ahok lo ko joklu chungkreng kaningje ta. Pa ningve si nang party nangdundedet si netum ke chonghoi ma pu laso mane nangdundedet si. Mo pen ta lasi kachingvai. Ai ko nang nangdundedet lo pu ma laso ningve itum te. Ok ta cho sop sop lo hor ta jun sop sop lo pu ma ta var klip lo dak si. Ai ko jirpo atum chethan masi nangnelo laso arni te ne ante party nangdun kangtung lo bonta bang ke hane ai nang pabar masi longle ke so arni ante hane phan lok cheng ma bang ke tola pen nang kirthing khangjang. Ko he ko jirpo ison alam ti ko la nangtum le la party kecho ningve thot masi hedi hala netum hem kedo vo kak theklonglo bo nangtum he. Laso vo kak jonni komat tiru kereng sapi atum tong kanghu pondet nit ko. La nangtum party kecho atum le kepon kali ke bo. Hut ko joklu ningje thap re ma ko nang ta. Adaprang adaprang nang ta. Araki tong nai thai choma pi ma ko. Ako nangtum hem hormu le itum le pilo kanghu po. Lahai ke aphi lam lo. Ha hor kejun ansi pu amat. Laso ningve ante thurun e set an itum ante. Oh, ahok ko chungkreng nang kaningje ta. Itum le joklu hem avo kak le pilo di kanghu dampo. Ako he joklu nang ta chinilo bo. Itum ke chonghu aso kali pu ke ante. Inghu he pute mesen lo. Bonta mo nangtum ahur atum si kanghu pu arjulong lok ma nang peri nang vlog lap si nai chithuri. Chinilo bo. Latum banghini alam kaningje ateng te ining phop pherem ong laho. Latum banghini tong kanghu ma pilo laho. Kaprek abidi pen Rita lip le te cheplang lo latum aphan. Oi chungkreng, komatsi pa ningve si party along ok an ketun ko. Pachome thek tan ko monit ke dei, ro re ta un-e, ne biya ho ke laphan si an patun ni le ko, ok ta laphan si patundet pon ke. Thut ingcham ke nang ta kopisi kaningje ase pathe re lo. Anung na joklu do pu theklonglo bo nang ta. Parni si kaningje, chini ma chinine, nangning doma ave ha, netum aphan jongsi nang chinidetlo te mo ke, choi pen nang vlog lap si nang chithuri pu nangning doma ave, lasi kaningje chere chotu. Osi, kating ne luk ko ne ke. Oi osomar atum, nangtum party cholo cholo lahai ke ning oi thai avelo. Sita hala ne kecho-e chomanok, nangtum pikom lo ajo kanghu dam lam nai. La nang reng so vangve, ong ong si nangtum la, nangthin thedet dalo bo, tha lang pini ke, police complaint pinampo, areng nangpaso sobi, akul an ching neng neng ma monit atum aphan ha. Oi, ingti sang o, chonghoi la nang ke daprang daprang chechek ho. Dejoi, lam ningje ri nangtum. Pikam si atum ningve nangtum la, party kecho ningve la ne chubi chomanok kanghu dam lap nangpo. Non ke la police atum aphan nangpathap rui ri te nangtum la buji vangvelo la. Oi, ingti sang o, ne ke laso arni party dunde yo, chobai la, buiklui pen chungkreng aphan arju. Oi, buiklui pen chungkreng, than ko, ne nangdun nangdunde. Kechang ho, jonglu ke nangdunde, netum an vet. Oi, biklo. Police case pidet te, pi cheplang bako phere ong kone ke. Thut sala Durjoy nang ta, mo ke itum aphan nangchinidetpo non. Ingti sang ho, itum ke party ke chu ke chulo la abang ke ahok lo he. Bonsitame, nok kanghu pu abang ke netum ke chomathathe ho. Kalangji ke, nangtum la inghu he te komatsi kanghu lang. Kedamlo ne, pini police complaint pipo, nangpatheng sop sopji nangtum aphan. Ingti sang ho, dami tha nangli ta, ako ison alam te, la netum hem vo kajoni chepangreng, chota latum ta la anta iri kangke, la ta hapon, derpa, ma du kam te kali yo, Ingti sang ho la, la rong asor amonit ji lahai atum ke. Bai, ko joklu nang ta, konatsi la itum arong asor amonit pu ketok ang ke dolo. Ako, ladak itum arong asor amonit kalidet ta pachahai mati ko, pisi lason kebok thap re nangpo. Oi, tipo ko Chungkreng la, bang arong amonit tong nangkanghu tong kevang ne pini ke, ako la itum arong asor amonit aphansi akebok ta kal. Thu. Ne chinine lahai, komat tong kanghu ne, ne lahai chinilo. Police along kedamlo, ha police pari nang komat tong kanghu ne. Lalo, lalo, Ingti sang ho, komat tong kanghu ne la, nep longvek ne la, dami tha nangli ta. Chonghoi lo, oi, Chungkreng pen biklo, nangtum ke chonghoi si, ekdom ingko er arlo, nangtum la kanghu kali kadi. Hut ko jirpo biklo, nang ta ningje thap re ma ko, hor kejun amonit ason, halaso amonit, koplo ho puji ta ho. Police complaint kipi damji pusi netum ke lasi phere duklo ko. Ta, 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 choklo ta. Ne nangchini nangtum nangkanghu kali pu ke. Chante, parni sini party nangdun longledet mati. Dande pini ke gilas isi thai nam kre nang. Ahok lo ko Chungkreng nangkipu ta. Paningve si netum party kekuri apotpo mane phan ke nang ta nephu nangkorjit jit lang yo. Non jun lote methudetji meme. Da, damnang da. Oh, non si dome muchot lo de. Oh, oh, oh. Parni si kejun papo mat. Nephu chorot jit helo. Kejun longle pusi. Ako he ko joklu. Ison alam ti ko. Paningve si aparty he ko. Ko enjoy tanglo ko netum ke. Right, Chungkreng. Nang kaningje ta ahok lo ko. Kalanglo enjoy tanglo laso ningve ke di. Ako he ko joklu nangdundedetlo ekdom me-ong chotlo di. Hehe. Oh, alam ke mane latum kangrilo. Thalang vailo atum. Konatlo kekatpo pini nangtum. Apotlo biklo, ne nangdundedetlo me-ong chotlo pu kaningje ke nang. Nang ta la kejoklu dolang. Nangtum okak ke, netum si kanghu tangtelo bo. Ako nang le nangdunde konatsi itum. Kiphi longlang, kitun longlang ra laso ka. Hehehe. La-anchot ta kalilang ti ko joklu. Hala Ingti sang ho anok ta hedi. Itum si chordam lama cholaplo ti ko. Oh, alam ke nangtum si vokak nangkanghu di. Sala vailo atum ke, konatlo non kekatpo. Thalang ne police aphan kehanglo, nangpatheng stop, nangpatheng stop nang la nangtum ai nephan. Oi, araki man tang ke ha ahok alam ta, barlaplo bo, ses lo. Oi joklu, joklu, oi joklu nang so ne ti ko, please, police patang ri ko, sorry ko, please ko, nangkeng nangchuningri le ko. Netum klem chelo laso aphi, don chomathalo, chomathalo, mo aphi chomathadetlo, please ko, nangdiya ta ko, please ko, please, nangdiya ta ti ko. Ahok lo ko joklu netum chomathadetlo mo non aphi, non klemlo, klemlo, mo non aphi chomathalo, chomathadetlo. Ako netum la nangthe mo kya, apoisa tame, ako an ma ador netum nangchipidetpo. Please ko, police aphan nangri ko, netum phere o di ko nang phere ko. Ne kehangvekpo pini ke, jat pen nangpaponvekpo ko nangtum hai nephan ke. O Chungkreng, please ko, please ko, non batai isen ke nang map te thai ko, nang jirpo pura, please ko, mo non aphi chomathadetlo ti ko. Ahok lo ko joklu netum ta chomathadetlo ti ko, nang semi ti ko, mo non aphi chomathadetlo ko nangtum hem la. Vokak ador ko-an ma nangthanlo netum nangpidetpo, please nangtori ko. Oh, nanghang ke nanghang pipelo bonsitame, la nangtum komat ma atum hem si nangtum kanghu dam ma, laso alar nangtum tangka pensi kitu ning. Oh, chokji joklu, netum tangka pi chitu lapo, lapen ke mo non aphi lason chomathadetlo. Lalo, datang ke hem damnang non ke. Guys, pini video ke la-an avelo, lasi langme ma langno ma, please neliphan nangpachini tha comment along, lapen ke jongsi langmesen pute like non, share non, lapen ke channel ta subscribe non. Lapen ke don marli atum, nangtum hala are kedo bell icon along sitame ber-ik noi, lapen ke all notification on-ik noi. Lapulote neli channel along ke-upload ching a-video nanglitum alongsi nangle-ik paphrangpo, lapen ke nanglitum si lang long-ik paphrangpo. Tangte don marli atum, pini ke la-an pen ningje si nanglitum pen angbong dam-ikpo, tangte bye bye.